Gwyddor feddygol. Diploma cymhwysol lefel 3 yw'r cwrs gwyddor feddygol, a'r bwrdd yr holi yw CBAC. Mae astudio gwyddor feddygol yn medru datblygu gwybodaeth, dealltwriaeth a sgiliau yn y pwnc. Ond beth yw cynnwys y cwrs? Astudiwyd uned 1 yn blwyddyn 12 yr holiad allanol sydd yn edrych ar anatomi'r corff a chlefydau. Yr ail uned wedyn yw uned 2, asesiad dan rheolaeth sydd yn edrych ar technegau mesur ffisioleg. Ac yn ola yn blwyddyn 12, yn uned 3, asesiad dan rheolaeth arall sydd yn edrych ar dulliau ymchwiliol ar gyfer gwyddoniaeth feddygol. Yn blwyddyn 13, mae uned 4, asesiad dan rheolaeth arall sydd yn edrych tro hyn ar clefydau, meddyginiaethau a thriniaeth. Cyfle i cwblhau gwaith ymarferol yw uned 5, asesiad allanol sydd yn edrych ar technegau labordy clinigol. Ac yn ola, uned 6, arholiad allanol sydd yn cynnwys astudiaeth achos meddygol. Mae'r cwrs yn cael ei asesu trwy cyfuniad o asesiadau dan rheolaeth tua 50% ac asesiadau allanol ac arholiadau y 50% arall. Mwyn astudio gwyddor feddygol, bydd angen 2 gradd ec neu'n uwch mewn tegau gwyddoniaeth, unrhyw cwrs, gradd ec mewn tegau mathemateg a gradd ec mewn tegau Cymraeg neu Saesneg. Mae myfyrwyr gwyddor feddygol yn astudio cyrsiau iechyd, enghraifft nyrsio, bydwraig a paramedig yn y prifysgol. Mae'n bwysig sylweddoli dydy'r cwrs hwn ddim yn addas ar gyfer ymgeiswyr sydd am astudio meddygaeth, deintyddiaeth neu ffisiotherapi. Nodyn pwysig, mae rhaid llwyddo o leiaf gradd E mewn bob uned mwyn derbyn